Cagayan. Mananawa makita amang magna. Yun. Kamel yuding gatbanong nagaput di sinya nagpayduma. Babae ti nakasakay, lalaki ti mga abay. Rupadat nakaladawan, tukrigat nga napanalwan. Ni San Jose kini Birhen Maria, birbiro pagdagusan da. Takayat na tumina, nagapot banog nga nagpayduma. Itisi ko nga iliwen ni Birhen Maria, anak atin. Taisod manubog ti disyerto, ti basbasul lamin na tao. Simang bay na jay bilen ni Birhen Maria, nagdaydayawen. Tao may dapasang bayan, ni Enyo Jesus niya naipas ngayen. Anak nga mangituyang panagbunyag iti sangalubungan. Salaat ah. Ato'y kami nga siyayaman, namang rambak iti nakayanakan. May salun at ning kami pa ay turungen ni tunggal balbalay. Parag sa akin miya diyak sa day, tinatatao miya nakayayay. O Kristiyanos nga naayan, luktan nyo dagi talapayan. Tadinggen nyo taing kami palawag, ikan kami nga makaparagsan. Iti Diyos sa bungay pateg na kadadan ken ni Eva. Nga di dakan mga tibunga, iti kayo nga mansanas. Yes! Yun. I love it! Amulong, Cagayan, digay na viral.